Nakubwira ati à la maison, ndabivuge mbere. Reka tubanze muvyeyi wavuze ngo muriko mufiki. Nari nkiri mu kazi kenshi, none ngo sinamusasiye kandi nari nkiri ko ndakora Bandera se banze urabehera abakamera abakamera. Siko wama. Wowe siko wama. Bangwe bangwe. Hello hello bakunzi ba Sandi Umoja TV, nkuko musanzwe mwimenyereye ibiganiro byacu ni bya bindi nyene, ariko ntitwakoma hanze nyene ifa ko tugira ibintu vya creativity, tugashanja ibiganiro kugira ngo mubandanye muryoherwa ku bwanyu ku bwacu. Haba nkuko musanzwe mubibona ngahanya tugire tugende mu bintu vyo kuvumbura. Rero je nawe dukorane, hama tukaba turi muri zone Kinama muri quartier Buhinyuza. Umunsi akaba ariho twagiye kuvumbura, muza kubona byinshi ndazi mutari mwiteze. Come on. Hewe mpava usanga ari imbwa vye. Ni yeye Mutama Banderas, mambo. Genda nzozi kubyisa. Amahoro amahoro mere, ni sawa? Sawa. Banderas ni gute? Mwe ntibaraho. Ntibituraka ni sawa, muriko murashwana, biri gute? Yatubanza tuganire. Nta kiganiro. Mere yatubwiye ko ameze neza, biri gute none ko dusanze urwamo? Nakubwira ati à la maison, ndabivuge mbere. Reka tubanze muvyeyi wavuze ngo muriko mufiki. Nari nkiri mu kazi kenshi, none ngo sinamusasiye kandi nari nkiri ko ndakora Bandera se banze urabehera abakamera abakamera. Siko wama. Wowe siko wama. Bangwe bangwe. Bandera sira abakamera ngaha, abakunzi bariko barabona kuri kurashwana. Nta vya kamera je nkeneye kandi nta kamera nkeneye. Reka tubanze tuganire basi, reka tuganire buke buke, reka tuganire. Reka tuganire ubanzire ko muvyeyi. Reka tuganire. Reka tubanze tuganire. Ntiwice umuntu, abantu bariko bakubona. Banze reka tuganire. Omberize. Ico none ni suho y'umugore. Kila minsi ndamubwira ati asasire, ariko hakunsasira akitaguma mu mugongo kubera iki je? Mubivugana buke buke muvyeyi, ibintu ariko aravuga nivyo. Ah, sibyo. Uko siko bakemura ingorane, reka tubanze tuganire. Reka tubanze tuganire. Reka tubanze tuganire, reka tuganire ntiwice umuntu. Ehera abakamera, abakunzi bariko barakubona. Raba ibintu tugusanzemo. Kandi bazi ko je nubatse. Umuntu w'umusare agira ibintu nk'ivyo, ubona abafana bavyakira gute? Abafana baravyakira uko nyene. Urabona nibesha icubahiro akadusanze ukora iyi si sinema wariko urakina, aha ni mu rugo mu buzima busanzwe. Atubane tuganire hama ugire ico babwira. Burya wowe usanzwe usenga, urazi ico ijambo ry'Imana rivuga? Je ndasenga. Banderasi bavuze yuko usenga, utegereza kumenya yuko umugore atashashe mubivugana bukebuke, apana guca ushaka kumwica. Je ndasenga, ndi umwisilamu, nsenga gatanu ku munsi. Ndibaza niwanje urabona amajambo yanditseho handitse ati ina Allahumma sabirina nyine kushangana yamara kumwe n'Uhoraho, kandi hindi Imana ikwiye gusenga atari rudende, ariko je sinoja ngango nubakire kuko amanjye amahadashashe kandi afise umugore. Gusa sa niko sari toya mushaka kuganira mu mutekano ntangere mutabanje guserera nkuko wonye. Wowe urabona usanzwe uri umusare, abantu bose bakorera aka karorero, urabona ko atari ibintu bisa neza. Imyaka 5 ndamubwira ati asasa hagusasa cyanyereka ko yabaye munini, aba munini kubera nkamugaburira. Gusa ntikirumva n'ikibazo mwari mukwiye kuganira. Banza utekane ushire umutima hamwe, hama tubanze tuganire ico kibazo naco muragitorera inyishu hanyuma. Ntacyo. Je ndakwemereye. Tekane, ushire umutima hamwe hama ibintu bigende neza. Kumbe vya bindi twara tubana mu masinema, nk'isinema nyuma uheruke gukina harimo ukubita abantu b'abana, niko usanzwe umaze mu buzima busanzwe? Je mu by'ukuri jiyo nshavuye ntubona ko atamushatsi mfise, uca usanga wameze kuko je ndanka umuntu asuzugura yego. Oya, gusa si agasuzuguro, mwagira muravugana neza mukicara mukaganira n'abari ikibazo mukagitorera inyishu. Kuganira ni kimwe, kuronka inyishu nawe n'ikindi. Kuri ba bantu rero bahora bibaza yuko kugira ngo ukine nka bijya ukina muri sinema ubanza kunywa inzoga cyangwa kunywa amadroge, urumva si ibyo mu buzima busanzwe niko usanzwe umeze? Oya, mu bisanzwe iyo baguhaye casting canke baguhaye script, baguhaye ico ukina niko babona ugikwiriye, kuko ntiboguha scenario witwa kuri umujene. Je ntibonyita umujene, urabona ningene sa Imana yarampaye ubuhanza, Imana y'imvi, ntizo gukina ndi umutama yego. Umutamakazi, none ubwo ivyo vyo gukina amasinema vyo byatanguye ryari? Bo ndurabe, rimwe, kabiri, gatatu, ndibaza kuva mu mwaka w'2013 yego. Niho watanguye gukina ibintu bijyanye n'amareresi, canke mwatanguye kubira hamwe byose usanga mubikina nko kw'ishure bigaherera aho? Niho watanguye kuja imbere ya kamera neza ngo utangure ubigire nk'umwuga? Jewe kenshi narabikunda, nabikunze nkiri umwana mutoya. Narakunda ibintu byo gukina umurisho. Ego, narakunda umurisho w'ingoma, kuko nasanga n'umuntu nkunda gukina, nkunda cyane umurisho. Narakunda ibintu byo kwita utugenegene. Ego, no kwishuri wasanga ndi mu ma théâtre kenshi, ego. Hama iyi nk'isinema ya mbere canke ireresi ya mbere abantu baba barakumenyeye ko cane yari yahe? Rero ya mbere tugiye gukina, twakinye comme en théâtre, ego, tukina en public, abantu baturorera. Umva, twakinye live yitwa Umuco w'Amahoro. Ego, nyuma y'uwo Muco w'Amahoro, umva, twari twahawe akazi, twari twagomwe, niko nobivuga, na SEDAC na OAV. Cyari igihe cyo guhuza Abarundi, ca turagomwa rero tuba mu bantu bashobora gutegura ireresi ijanye n'Umuco w'Amahoro. Ego, hanyuma hari indi reresi twakinye, mbona nibuka neza ko nsubiye inyuma gatoya, hariyo undi mugwi nitwa ko nawo narakuriyemwo witwa TMC, Tanganyika Move Club. Nawe nyine waradufashije cyane, kuko waraduha akanya, twarawugizemo ama imyimenyerezo myinshi, ama répétition, ari bita ama training menshi cyane cyane. Nsanga ndiko ndahatora ubuhinga bwinshi n'ubumenyi. Hanyuma dufashijwe na Ramadhani hamwe n'uwo bita Pasia Steve, nawe nyine yaradufashije cyane mu kutudirectinga, twereka abakintu kurira, twenga, shavura, urumva ibintu nk'ivyo, muca mubona ingene iyo turiko turactinga ingene ibintu biba bimeze. Urumva ko bisanzwe. Nyuma yaho niyo twace dukora indi film yitwa Tubigenze Gute. Yego, nayo nyene twayikinye, tukina muri uwo mugwi wa TMC. Yego, nayo nyene yarafashije gato iramenyekana. Ngo nyuma yaho gusa, urazi ndevo tena 2015 ibintu biraparangana pore dosora, nagenda usanga tujya turahura n'ibibazo bimwe bimwe, ariko Imana yaracanye igico no munsi tukaba turi mu wundi mugwi, akaba uwo mugwi wari utumwe no munsi tumenyekana cyane. Nkumbure mwashoboye no kutwibuka no kutwiyumvira ati hari umutama Banderas, reka tumusange muhira, muca mugira Imana murambona. Hanyuma uwo mugwi nawo uno munsi ndimwo ni mwiza cyane, bawita Ishubuja, ni kampuni Ishubuja Media. Ego, 257 me production. Ego, ukaba urongowe n'uwitwa X Labor. Ego, uno munsi niho tukaba turi kumwe nawo, tukaba dufise uri kumwe n'undi mugwi twokwita muri Ishubuja Media, hamwe na Twenga Week, niho nibereye, na niho Mutama Banderasi yamenyekaniye cyane. Hanyuma muri rusange ni uko nokubwira, ego. Ko mba nk'ubu musanzwe mufise company musanzwe mukoreramo, nkumva nk'ayo mareresi ubwa mbere mwakinye mwari mwizewe n'andi mashirahamwe, dufate yarafise nk'ubutumwa ashaka gutanga cyangwa se nk'amaprojet ashaka gupresenta, nk'ubu ko musanze muri mu uwo mugwi, habonetse nk'iyindi société cyangwa iyindi association ikenera nk'ubutumwa itanga, bakabatuma ko murashobora gukinana nabo, canke biri gute? Bo, gukinana nabo ntacyo bitwaye, birashoboka, kuko ndabona monde dushitsemwo niyo kubwizanya ukuri. Iyo tubona ko bikwiye twobikora, bidakwiye naho hari izindi procédure bicamwo kugira ngo bikunde. Mu bisanzwe collabo ni nziza ku basani, ku bantu bakina amareresi, baririmbyi b'imiziki, ni byiza iyo bahuye ari batatu, bane, batanu, barakora ikintu gishimisha abantu cyane, ego. Nk'ubu à part yayo ayo twumva two turavuga amashirahamwe, tufatira nk'umuntu yoba afise nk'iyindi company ikina amafilme, akaba ashima nk'ibintu ukora, akavuga ati sinshaka kumwangaja dukorane canke ngo ndamusinyishe contrat, ariko ndafise filme mbona umenga amahoro yiwe yokenerwa, aho bica bigenda gute? Bavugana nawe canke baca bavugana na company? Ah, cambere na mbere kubwira, ndibaza nawe wabyumvise, batakuvugana na company, yes, batakuja muri production ya Ishubuja Media. Hanyuma hariho Ishubuja Media irafise comité, irafise représentant. Ego, nuno musaje tuvugana ndi président wa wo mugwi Twenga Wige, ariko ari ishami rya Ishubuja. Hama urumva wewe, ndumva usanzwe uri umuntu w'inzobere akinya ibintu vy'amasinema guhera kera. Tugerageje kuraba urugero sinema ngaha mu Burundi bigeze ko, wewe worugereranya gute n'ibindi bihugu? Je novuga ati ko cyane cyane mu Burundi, novuga ati biriko biraza, kuko n'umunsi Abarundi ko turakerebuka, abandi ko turaca ubwenge mu bijyanye n'amareresi, mu bijyanye no gukina amafilme, kuko uno munsi turiyumvirana, turumva ati. Reka ndamurondere Kimoko, ndamurondere Riva, ndamurondere n'abandi bose hirya no hino, ndamurondere Gasore, aze dukore ikintu kimwe, kuko ubu tugeze igihe cyo kubwizanya ukuri mu bisanzwe. Ego, gusa kare tuba dufise Abarundi ibintu byo guhishanya hishanya, ugasanga mbe naka ndamubwiye ati dufashanye igikorwa, abamenyekana gusumba. Ahubwo muhamagare agufashe, canke we umuhamagare nawe bigende ukundi, ariko mwese mugire nte mumenyekane. Gusa mfashe aho amareresi no munsi amafilme yahageze mu Burundi, two turatera intambwe cyane cyane. Nko mu Burundi ndabona nk'ikampuni izi imbere mu zindi zose, ndabona ni Ishubuja Media, kuko ibyo dukora tubikunze, tukitanga, umva bica bituma dukora ibintu biri frappe, turafrapa yani, pum, ibintu tubibona ibintu by'amabombom, turaripura. Umva ubwo usanga hari uri uri kuraba ati mbega ni Ishubuja, ati mutama bandiras, ati we nibiki ko mbe we baragutwara umugore kubera amafaranga. Hari utuntu two turaca ko no minsi mu mbuga mu ngurukana bumenyi. Ego, ni muje muri Ishubuja muri channel yacu, uratubona twishi tuko turakora. Ego, kandi mu minsi iza turategura ibintu biryoshe kugira ngo abantu basubire kutubona. Ego, twa twagize ingorane gatoya, hari ukuntu byari byayumvye bivanye n'abakinyi, hari umukinyi yari afatiriwe gatoya, tuza turamurindira, ariko gushika uno munsi muri Ishubuja duhagaze nka i afashe sari comme ça, eh? Hama nk'ubu dufate, urabona tugerageje kuraba nk'ibintu bijanye, urabye nk'indirimbo imwe isanzwe, ugerageje kuraba video, ukaraba ama location, byose usanga ari ibintu bitwara uburyo. Iyi ndirimbo imaze iminota myinshi, n'iminota 3 n'amasegonda, mwebwe aba ari nk'ibintu bimara amasaha 2 canke arenga. Vyumvikana ko uburyo bugenda buriyongera, ibikoresho mukoresha, ama location, abakinyi. Ubwo buryo mbega mwoba musohora, canke mu makampani yanyu basohora mu kugira ngo amafilime yanyu asohoke, murabwinjiza n'abamubwinjiza, mubwinjiza mu buryo bwahe? Bon, je novuga ko ntitwosaba kuramba, oya. Tujye dukora byose dusaba kurangwa, uranyumva? Ego, kuko namba uno munsi nta muntu tuvuga ati ngo hari sponsor, ngo hari sponsor iva ahantu, ngo hari manager fulani. Aba manager ni twebwe nyene abo muri Ishubuja, nitwe turaba manager. Ego, gusa tukaza twishimiza ko turafise production, maison de production, turafise vyinshi. Hari salon de coiffure mwabonye ngaha ni ya Ishubuja, n'ibindi byinshi ngaha Ishubuja irafise. Turumva turagereza kwipanga, tukiyagura gatoya, ariko tugatura ako simpaka ndabibereke byose, ariko mwayibonye salon de coiffure. Gusa wabonye na tarif ko ari ya Ishubuja, wayibonye ndibaza. Hanyuma ibindi navyo biri uracubibona. Ego, hanyuma ibijyanye n'uburyo naho, agafuko namba kameze neza ndakorayo, representant agakorayo, secrétaire exécutif agakorayo, sinzi umukinyi agakorayo, tugasanga turiko turakora ikintu, kuko twese uko turi muri Ishubuja ni twariyangajije. Twagize nk'aka sélection, umukinyi naka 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 twiyumva tuzi ko dushoboye, nico twiyemeje kugira ngo tugaragaze impano yacu. Urumva inyenyeri kuri twebwe yake bishobotse, kugira ngo yake byose bisaba iki? Ukwitanga, inguvu, ubwira. Urumva tugerageje kuri aho ngaho mu Burundi, ayo mafilime yanyu usanga ari nko kuja kuri za YouTube, ama platforms canke ibindi n'ibindi. Mwebwe nka wewe ni nk'akahe kamotera nk'Abarundi canke abantu muri rusange kugira ngo barabe izo sinema zanyu bivanye n'ubutumwa muzitangamo? Mbo akamanotera Abarundi, cyane cyane baza baradukurikirana nko ku ma channel yacu ya YouTube, Facebook, baduha ivyiyumviro. Kandi sindaye two turakora, dukora yama tuko turakina, dukora amareresi, dukora ibintu biba mu bantu, kuko hari abaho imboregwa, hari abasuma, hari abasambanyi, hari abanyarusaku. Dukora muri rusange dukora ibintu biba mu buzima bw'abantu. Rero iyo tubikoze, biradusaba uburyo, biducokesha mu mutwe, bikadufasha inguvu nazo nyene kugira nkubaho nyene. Ndibaza igihe musanze ngaha mwabonye ko nari nahindutse, kandi hari ibintu wabona biza binzamwo. Usanga rero twarabaye ibimuga, nje ndashobora no kuresha ndagotwenze. Ne, niko ndaresha nkunda ndakoreheje, ukacumbwira ati: "Wewe, we Banderas, uriko urakina filime, we ndazi nkunda gukina amafilime," kuko umenga byaratumugaje. Nivyo tunaho tugerageza tukavuga ukuri. Tumenga rero dusanura Abarundi ati ejo nimwumva umukinyi w'ireresi canke wa filime akubwiye ijambo, uzurifate ko ari ry'ukuri, kuko ntaba ariko arakina umwanya wose gusa, nibimubamwo. Ego, nibimubamwo gusa. Murashobora kugerageza kuza muradufasha namwe kuza murababwira, byaba byiza cyane. Ego, hanyuma nagira ndabereke naka. Urabona uyu ingo Sadi, bamwita Brisile. Uyu Brisile uramubona, mushobora muri Mutama Banderas. Ego, nimwe Kanyika kora kwita Kanyika yateye umugere Banderas. Nyo uyu bamwita Brisile, bamwita Sadiki Manirambona, nawe nyene nawe akaba ari umwana wa Ishubuja. Urabona Ishubuja turafise n'abana, kandi abana babishoboye. Ego, abana barabishoboye cyane, kuko hari amareresi, hari amasenari usanga akeneye abana natabufise, ariko raje bati rero kuko nanjye ndi wo muri Ishubuja, reka nikore kuri gwanje. Ego, kuko tuze tugire icyo turaze abo tuvya. Okay, thank you. You're welcome. Abakunzi ba Sandi Moja TV, ngira ngo abonye ko twari kumwe na Mutama Banderas. Abari basanzwe babona amareresi yiwe, ngira murabona ko amahore yiwe agerageza kuyakina mu buryo buri professionnel. Ni umuntu umenga arabirambiyemo kandi vraiment aragerageza. Murabona yuko ajya amataradora turaba abakinyi bakomakomeye mu bindi bihugu, ko no ngaha iwacu tubafise. Rero tugiye gukunda ivyo tugiye ngo tubikundishe abandi. Hama Mutama Banderas, turabashimiye nubwo twabasanzemo nyene, kuba mwaduhaye umwanya bivanye n'ibyo twabasanzemo, turabashimiye. Sandi Umoja TV irabashimiye cyane bivuye ku mutima. Okay, Sound Umoja TV, naje novuga ati thank you, asanti, murakoze. Mu Burundi twe ngo turi muri East Africa Community. Rero babwiye yuko abantu bose bashaka gukurikirana Ishubuja Media nibaje ku rubuga rwacu, kuko ibi turiko turakora, turiko turahiganwa, dusa n'abari mu higanwa, kuko tuza kumenyekanisha Ishubuja Media, nkumbure Uburundi bwose, iyi Afrika yose ikamenya Uburundi, ikamenya ko Uburundi nabwo bushoboye, kuko bufise iki? Abakinyi babikwiye kandi babimerita kandi bashoboye, bujuje conditions zose zibaho. Ego, mugerageze rero namwe kuza muradushira ko ama subscribe, commentaire, ainsi de suite. Kuri nkavuga ati murakoze, nawe mwamvumbuye. Burya rero kuza muravumbura mutabaranye si byiza abantu. Ni vyiza nko abakunzi ba Sandi babonye ingene nyene usanzwe wiyexprima, yuko no muzasanzwe ari bishobora gushika. Rero ujya mugore ni hatari, kila siku namwambia nitandikie, anangatara. Murabisubira mu nyuma buke. Sio wetu basi. Bakunzi ba Sandi, mwabonye yuko ikiganiro ndibaza cabaryoheye, cabanyuze uko nyene ko bisanzwe bimeze. Haba go support ours. Ishu Media ni yiwacu, ni y'Abarundi, ni y'Uburundi iteye imbere. Twebwe nizo duteye imbere, imenyekanye mu makungu. Ni wewe, ni je tumenyekanye mu makungu. Hama ntibibagire na twebwe kuma mudusapotinga, gira subscribe, gira like, gira share, gira comment, ivyo kugira ngo ivyumviro vyawe bishikize muri commentaire, tubandanye dukora ibibashimisha, kubera ko Sandi Umoja TV ni iwanyu, ni iwacu. Mugira mwubahwe. Kuri mic mwari kumwe na jewe nyene Kenoze. Imana ibahezagira.